Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Material aus deem Saache gemaach ginn. Da kucke mer eis dat emol un. Voilà, hei hutt der also erëm Biller an Text a lo musse mer den Text mat de Biller kombinéieren. Wat ass dat do? Dat ass eng Bänk. An déi Bänk, déi ass aus Holz. Wann ech elo dat hei dohinner setzen, dann, dat ass falsch, maan ech dat ewech, kann ech erëm trennen. An hei ass eng Bänk aus Holz. Sou. Dann dat do, wat ass dat? Dat ass e Becher. An dee Becher ass aus Plastik. Richteg. Dat hei, wat fir e Material ass dat? Dat ass Glas. An den Objet, déi Saach, déi heescht Fläsch. Dat ass also eng Fläsch aus Glas. Sou. An dann deen nächsten. Wat hu mer hei? Maan ech e bësse Plaz. Sou. Jo, dat ass e Buch. An normalerweis ass e Buch aus Pabeier. Sou. An dat do, wat ass dat? Dat ass e Fussball. An de Fussball ass aus Lieder, du cuir. Voilà. An dat, wat ass dat? Dat ass eng Mutz. An déi Mutz ass aus Woll, de la laine. A lo si mer bal fäerdeg, nach just zwee Biller. Dat hei, wat ass dat? Dat ass en Hutt. An den Hutt ass aus Stréi. En Hutt aus Stréi. Der kënnt och nach soen e Stréihutt. Zesummegesatent Wuert. An da bleift nach just dat heiten. Dat nenne mir eng Béchs. An déi Béchs ass aus Blech. Sou. Eng Béchs aus Blech. Ech hoffen dat ass elo alles esou richteg. Da klicken ech hei ënne riets op de bloe Knäppchen an da kréien ech alles automatesch verbessert. Eent, zwee, dräi. Tata! Ganz gutt! Alles richteg! Wonnerschéin! An dat war et och schonn nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an ech weisen iech nach meng Kontaktadressen. Déi sinn hei. Nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, Theorie dozou op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen. Voilà, ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.